warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala. La haula wa la quwwata illa billah. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala aidan, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Ayyuhal kiram yang saya muliakan, saya hormati, Bapak Kabag Kesra, sekaligus mewakili Bapak Bupati Kabupaten Bulukumba. Mudah-mudahan beliau disehatkan oleh Allah, dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Saya muliakan, saya hormati guru kita bersama Al Ustadz Al Fadil Andi Armayadi yang telah menghubungi saya. Beliau adalah sahabat saya. Dan seluruh jajaran kru panitia. Salam mabbarakka. Saya melihat, Masya Allah, grup salawat sudah lengkap. Grup kameramen sudah lengkap. Saya tanya-tanya, ini semua anak-anak yang ikut salawat, kelas berapa mi, SMP, SMA, atau sudah kuliah? Dia bilang, ada tommi paggalung, ada tommi pengangguran, sekarang bergabung menjadi grup salawat. Alhamdulillah. Luar biasa, salam mabbarakka. Saya muliakan, saya hormati sahabat saya, Ustaz Muhammad Rafiq. Beliau adalah sahabat saya dari komunitas pendakwah keren yang disingkat KPK, yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia. Saya muliakan, saya hormati sahabat saya dari Pondok Pesantren As'adiyah, Bapak Al Ustadz Maulana Khadafi. Ini sahabat saya sejak di Pondok Pesantren As'adiyah dari MTS, Madrasah Sanawiyah Pusat Sengkang. Dan saya juga bertemu kembali di Pendidikan Kader Ulama di Makassar. Dan alhamdulillah sering komunikasi sampai hari ini. Dan saya sangat bersyukur beliau hadir di tengah-tengah kita pada hari ini. Kita doakan semuanya senantiasa disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya muliakan, saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan yang berbahagia ini. Juga tak lupa saya sampaikan salam takzim saya, salam penghormatan saya kepada sahabat saya, Bapak Akbar Wandi, salah satu anggota Kepolisian Republik Indonesia yang bertugas di Kabupaten Bulukumba, dan beliau juga adalah perwakilan dari travel yang saya bina sendiri, yaitu Aslam Tour and Travel, PT Bimalindo Hajar Aswad. Dan saya kira di Kabupaten Bulukumba sudah ada beberapa jamaah yang pernah berangkat bersama dengan kami, dan saya melihat ada beberapa jamaah yang hadir pada kesempatan ini pernah ikut berumrah bersama Aslam Tour and Travel. Mohon maaf, saya bukan mappromosi, hanya menyampaikan saja bahwa yekko engka melo haji sibawa umrah, hubungi bawanni Pak Akbar Wandi, polisi toni, pengurus umrah toni, de natipuki iyatu, insyaallah. Amin. Amin. Alhamdulillah. Dan insya Allah perjalanan umroh Aslam Tour and Travel akan dibimbing langsung oleh Ustadz kondang, Ustadz ganteng, Ustadz muda kita, yaitu Ustadz Andi Armayadi Al-Ghifari. Mudah-mudahan beliau disehatkan oleh Allah, dipanjangkan umurnya oleh Allah, diberikan kekuatan oleh Allah. Bapak Ibu, mohon maaf, de' namalampe caramaku, berhubung sampai saat ini tidur saya sangat kurang. Saya perjalanan keliling-keliling di Sulawesi ini, dari Kabupaten Sidrap, dari Kota Parepare, kemudian di Kota Maros, di Makassar, kemudian saya terbang ke Batam, tabligh akbar di Batam bersama dengan kerukunan keluarga Sulawesi Selatan yang ada di Batam. Kemudian saya langsung ke Riau, di Kabupaten Indragiri Hilir. Selesai itu, baru saya menuju ke Bulukumba. Jadi, beberapa hari ini saya belum pernah sampai di rumah. Sampai-sampai istri saya selalu video call. Kenapa? Karena sudah beberapa hari saya tidak ada di rumah. Karena alhamdulillah istri saya baru tiga anaknya. Video call semua ki. Jamaah dirahmati Allah. Iya ko to mabbicara maulu, mammaulu, jamaah dirahmati Allah. Tungke-tungke taung ipapole yasengnge mammaulu. Betul tidak? Mammauluki tau-taung. Tentu engka makkutana, aga gunana to mammaulu? To jokka manrei tello, to maddeppu-deppungeng. Betul. Akan tetapi, lise'na iyatu maulu'e, sitongeng-tongenna siddi bawang. Apa itu? Bagaimana kita menumbuhkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hanya orang-orang yang mencintai Nabi yang akan dijamin masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi pojika, iyamitu bawang wewa sibawa muttama lalenna suruga." Jadi jamaah dirahmati Allah, yeko meloki tama suruga, ammauluki. Iya. Iya. Bapak Kabag Kesra kita akan melanjutkan perjalanan karena masih ada rapat di kantor bersama jajaran. Mudah-mudahan kegiatannya berjalan lancar, ya. Kita mengawal dulu kepulangan beliau. Oke, Bapak Ibu. Bu. Bu. Aga tujuanna to mammaulu? Hah? Hah? Purani rampe nae. Tujuannya menumbuhkan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena hanya orang-orang yang mencintai Nabi yang akan masuk ke dalam surga. Jadi, iyaro de'e namelo mammaulu, dipertanyakan cintanya kepada Nabi. Kalau dipertanyakan kecintaannya kepada Nabi, berarti dipertanyakan mau masuk surga atau tidak. Jadi, sininna engka koe tama maneng suruga. Amin. Iyaro engka masalana, selesai maneng masalana. Amin. Megai inrenna, lunas maneng inrenna. Amin. Yakko nawajai. Ko de nawajai, de nalunas, Pak. Bapak Ibu, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang lain kecuali memuji-muji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menceritakan sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita mempelajari bagaimana perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, mari kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Semuanya, salatullah, salam ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Masya Allah. Maloppo suarana anak-anak e. Ya, Bapak Ibu, narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Eh Muhammad, saya tidak mengutus engkau menjadi rasul di muka bumi ini, melainkan hanya untuk menyampaikan risalah kepada umat, la ilaha illallah, la ilaha illa ana fa'budun. De'gaga isompa, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, illallah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. 13 tahun Nabi dakwah di Makkah, dakwahnya satu saja, la ilaha. Bapak Ibu, nigi-nigi tau de' nangakuingngi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga mabbere dalle sangadinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga mappatuo sangadinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga mappalasa ri lainna Puang Allah Ta'ala, maka orang ini belum dikatakan muslim atau beriman. Kenapa? Karena akidah Islam yang paling utama meyakini semua terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' namate tauwe ko tania ajalenna. Jadi ajana tametau, Pak, makkada mate anu corona mpunoi. De'gaga to mate gara-gara corona. Iyamitu namate nadapi ajalenna. Betul? De'gaga to mate corona mpunoi. Nigi-nigi tau makkada mate anu corona mpunoi, masolang akidana. Imam Ghazali mengatakan, nigi-nigi tau meyakini engka mappamate ri lainna Puang Allah Ta'ala, manessa iyatu tauwe nassu ri sellengnge. Ya? Jadi aja nataragu, Pak. Tania corona mpunoi tauwe. Tapi saba'na mi iyaro wedding mate te gara-gara corona. Nasaba engka mato to mate tania corona. Bali bolaku, Pak. Alumni Unhas, gara-gara jarawa mi namate. Jarawake bawang, Pak. Tallai jokka-jokkana, napici-napici jarawana, naleppo oto mate. Jarawa mi mpunoi. Artinya, iyaro yasengnge ajjale, Pak, degaga missengngi. Idi ga yolo, iya ga yolo. De'to gaga missengngi, iya ga yolo mate, Ustaz Andi Armayadi ga yolo. Tapi iya ko engka kessinna, taroni Ustaz Andi Armayadi yolo, monri fa iya. Tapi namanya ajal, Pak, tidak begitu, tidak ada tawar-menawar. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ko nadapi ajjalenna tasseddi rupa tau, de' nawedding itambai, de' nawedding ikurangi, namo seddi detik de' to nawedding. Makanya, jamaah dirahmati Allah, akidah diperbaiki. De'gaga mappamate ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Tapi manusia wajib ikhtiar untuk berobat, wajib ikhtiar jaga kesehatan, wajib ikhtiar ikuti protokol kesehatan. Karena kenapa? Perintah agama. Tapi yakin, tennia iyaro mabbuno, jamaah dirahmati Allah. Dua to malasa, pada-pada lasana, pada-pada pabburana, pada-pada dottoro'na, seddi mate, seddi de'na mate. Magai? Allah mappamate, Allah mappapaja lasa. Artinya segalanya terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, Akidah ini adalah pondasi utama umat Islam. Akkatennengeng mammulanna siddie rupa tau nariaseng selleng narekko makessingngi tauhidna, makessingngi akidana, makessingngi keyakinanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, engka tu tau yakko labai ceddena jembatangnge, tinarempoi tello jembatangnge. Engka ga koe mappakkoro? Bu, ko labai konrae, engka jembatang narempoi tello, engka si jembatang lempar telur. Engka ga mappakkoro? Ha? Tege taunna? Ha? De najokka mammaulu. Metau i mabbariangngi tellona ko masigi'e, nalebbira maddemperangngi ko jembatang. Ini akidah rusak. Nasaba nasengngi engka pangenruanna jembatangnge makuasa. Apalagi engka tau yekko mangotoi, mammotoro'i, naleppoi cokie, naleppoi nyaungnge, mio, leppangngi doko ikae. Yekko tau naleppo nabuccu larie. Wah, ima solang maneng akidana iya. Nasaba mage nasengngi makuasa nyaungnge napong ana tauwe. Yekko nyaunna leppo, mionna leppo, leppa doko ikai pute, Pak. Tapi yekko tau naleppo, nagosok larie. Engka ga mappakkoro? Ha? Dena tu galo mengaku. Rusak akidah, Pak. Apalagi hal kecil, yekko mappotoi anak muda, ibu-ibu, bapak-bapak, dena melo mappoto sipattellu. Saba makkeda naseng, berfoto tiga orang, bertiga ki mappoto, matei salah satunya. Makkadaka dena salah satuna mate, mate maneng namo pappotona mate to. Asal nadapi ajjalenna. Jadi ini semua akidah-akidah yang rusak, Pak. 13 taung ettana Nabitta maccarama ko Makkah. Satu saja caramana. Dena mega judulna, yaitu La ilaha illallah. De'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mabbere lasa, de'gaga mappapaja lasa, illallah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keyakinan, Pak. Ya. Jadi mappammula matu lesuki bolata, ajana na mega iyaro keyakinan-keyakinan, Pak. Patedding iyaro. Melo isogi, loi makkutana ko sanroe. Makkada, "Pu sanro, pura manenni ujama jama-jamangnge. Purana maggalu, purana maddare, anakku mahonor na deje ulle sogi e. Aga ujama usogi?" Makkeda sanroe, "Ajjamaki yolo 5 juta, sogiki matu." Namo sanroe detto gaga doina. Iyami nassanro nasaba makurangi duina. Yekko loki mega doita, tania sanro isappa, salah alama i, Pak. Ya, tegaki makkutana ko to sogi e. Makkada agai jama-jamana to sogi, itu baru benar. Yekko sanro, salah alama ki, Pak. Namo sanro e detto gaga doina. Iyami nassanro tu nasaba yekko mugoso itti jamakiwi alena yolo sogi. Jadi ini luruskan akidah, Pak. Inilah tauhid. Sebelum Nabi hijrah dari Madinah, dari Makkah ke Madinah, iyaro bawa dakwana, "La ilaha illallah." De'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, de'gaga mabbere dalle illallah, de'gaga isompa illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, setelah Nabi 13 tahun di Makkah, lette'ni Nabitta ri Madinah. Sampai Nabitta di Madinah, turun ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Surah Al-Anbiya 107, Pak. "Eh Muhammad, saya tidak utus engkau menjadi rasul, de upancaji suroko ri lebo'na lino Muhammad, illa rahmatan lil alamin, kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam." Jadi ero Nabitta pammase, Pak. Yeko meloki contoi Nabitta, ancaji pammaseki. Aga yaseng mancaji pammase? Penuh rasa cinta, dena mega bencinna. Nasaba engka to tau dena manyameng pappeneddinna narekko degaga tau newa sibenci. Tegi-tegi lao kampong sibenci maneng tauwe. Mabbali bola sibenci to, sideppe bola sibenci topa, sikampong sibenci topa, gara-gara politik sibenci topa, apalagi ini mendekati pemilihan bupati dan wakil bupati untuk Kabupaten Bulukumba, De tu namitta nasibenci-benci si tauwe. Mudah-mudahan lise'na iya masigi'e degaga sibenci-benci, Pak. Amin. Bu, Bu, bayangkan iyatu, koloki macce ri Nabitta, iyatu Nabitta di mana pun dia berada, dia selalu menebar kasih sayang. Nabi lewat di Taif, dirempe batu Nabitta. Macawa bawa Nabitta. Makkedai malaikat Jibril, "Eh Muhammad, upabbettu manengga iya dua bulu agar semua penduduk Taif meninggal dunia?" Makkedai Nabitta, "Aja." Aja. Itu namanya menebar rahmat. Jadi, yakko engka tau iyapa namanyameng nyawana ko masussai tauwe, ai, de naccueri Nabitta iyatu. Jadi, kalau mau ki ikuti Nabi, harus kita selalu merasa senang melihat orang senang. Harus kita merasa senang melihat orang senang. Jadi, aja tosi na masussa pappeneddita ko manyamengngi tauwe. Melli motoro tauwe, idi marung. Ya, melliwi oto tauwe, ya, aga senna, idi maccenne-cenne. Melli kipas angin bali bolata, idi malippuno. Menre haji bali bolana, alena tama rumah sakit haji. Engkaga makkoro koe? Ah? Detto gaga? Mana madodong? Ini, Pak. Nabi menebar kasih sayang, menebar rasa cinta. Degaga bencinna Nabitta. Nabi dibenci, Nabi tidak membenci. Itu kemuliaannya Nabi. Biasa ko maccaramaka di tempat lain, makkedaka iyaro setangnge, cappuni makkokkoe setangnge okko bar'e. De'na gaga makkokko setang ko aga senna e tempat karaoke. De'na gaga makkokko setang di aga senna e tempat-tempat minuman keras. Tega maneng lo setangnge, lari maneng tama masigi'e. Macai panitia masigi'e, naseng wa manengka. Kedaka iye, cappu manenni setangnge ko bar'e, lari maneng lo tama masigi'e. Magai? Nasaba iyaro bar'e tempat karaoke, minuman keras, tempat pelacuran. Makkedai setangnge, aja nawonro ko tu, anggota manenni. De'na naperlu igoda anggota. Jadi iyatu setangnge tama maneng masigi'e. Iyanatu namega lise masigi de' nasewada. Antara ketua panitia dengan bendahara, kada de' nasicocok. Ah, tapi ko masigitta de'gaga makkoro, makessing maneng, betul? Iya, Pak. Apalagi beberapa kepengurusan masjid dikelola oleh anak muda, dipimpin oleh Ustaz Andi Armayani. De'gaga masalah, Pak. Ustaz pemimpinna, mabela setangnge. Masigi, masjid di luar sana, Pak. Jangankan panitia masjid, pada-pada mabbere jama, pada-pada massempajang, sideppe tettong, seddi matanre takabbere'na, Allahu Akbar, mette siaro ceddena, makkeda, "Wih, sebbunna kalepa'na." Siddi matanre sulara'na, naseng, "Wih, pappada to kabanjirangnge massempajang." Kenapa? Pada-pada massempajang, sideppe massempajang, alena mato sicella-cella. Betul tidak? Okko masigi'e, kadang-kadang jokkani mengkalinga carama, maccaramai ustaz e yase, nagosok toi maggosip yawa. Maccaramani ustaz e, sikebbi mopi. Naseng, "Iti gare yanu, magai, keddi-keddi jilbabna. Iya mato napake tonriolo, iya si napake makkokkoe." Mengkalingani carama, namo ustaz e nagosip to. Naseng, "Ita gare ustaz e, malampe gemme'na, gondrong." Macawa manengngi alena gosip karena e mengkalinga. Bu, Bu, kalau nagosipki orang, nacaritai jelle'ta orang, nacaritai jata tauwe, tidak usah kita sedih hati, Pak. Apa yang kita ucapkan? Alhamdulillah. Napadakki tauwe, "Nacarita jamu yanu," jangan bersedih. Alhamdulillah, cedde'mu iyatu, bennengnge nisseng manengngi megapi wedding nacarita. Itu yang benar, Pak. Nacaritai decetta tauwe, nacaritai kebaikanta tauwe. Alhamdulillah. Magai? Nasaba natutu ijata Puang Allah Ta'ala. Bennengnge nisseng ijata, megapi wedding nacerita. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, tidak ada kesusahan dalam hati. Dalam keadaan mendapat nikmat, alhamdulillah, mendapatkan ujian, alhamdulillah, berdoa belum dikabulkan, alhamdulillah. Semua Bapak Ibu ucapkan alhamdulillah. Itu yang benar, Pak. Alhamdulillah. Jangan ada sedih. Selalu ada alhamdulillah. Bu, Bu, ada seorang gadis, makkunrai cantik. Mello doang, "Ya Allah, berikan saya jodoh. Sogi, mega waramparanna, magaretta topa pada garetta'na Ustaz Andi Armayadi. Hafal Al-Quran, jago maccarama, umurnya 17 tahun." De' natama na Ustaz. Jadi doanya ini wanita, Pak, makkunrai cantik, dia berdoa karena kesolehannya, tungke-tungke purana massempajang, mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, berikan saya jodoh, ganteng orangnya, putih orangnya, hafal Al-Quran, kaya, umurnya 17 tahun." Bayangkan, Pak. 13 taung ettana mello doang, degaga madduta. Tidak ada yang datang melamar. Akhirnya, dia mulai lemah imannya. Makkeda, "Wai, 10 na je taung, 13 taung ettana mello doang na degaga malamar." Sekalinya, "Puang, metta ladde na kasi mello doang, magi na degaga datang melamar?" Tappa engka tongeng melamar, tapi umuru'na 70 taung. Wah, iyaro natarima Puangnge. "Metta ladde'ni Puang, saya menunggu orang datang melamar. Tiba-tiba engka tongeng datang melamar, umurnya 70 tahun." Aga si napau? "Ya Allah, de'to ga nasala-salai? Saya minta 17 tahun. Maga nengka 70 taung pole." Akhirnya apa yang terjadi, jamaah dirahmati Allah? Di tengah malam dia bangun, dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, saya mengharap kepadamu, kaya, putih, ganteng, hafal Al-Quran, 17 tahun umurnya, ya Allah. Kenapa yang datang 70 tahun, ya Allah? Tapi kalau memang ini yang terbaik menurutmu, ya Allah, saya hadapkan semuanya dan serahkan kepadamu, ya Allah. Mana yang terbaik, pasti itu yang Engkau berikan kepada saya." Tapi je iya ko witai tappana Puang, we, magele-gele sedding wita. Pak maddanne tacceddi-ceddi ni isinna. Al-Fatihah. Bismillah. Begitu doanya, Pak. Apa yang terjadi? Menre'ni madduta ye umuru 70 taung, diterima lamarannya oleh orang tua sang gadis. Itarimai dutana, okko tomatoanna makkunrai. Saat diterima dutana, diterimai akkatta madecenna, saat itu putus, makkeda dia akan menikahi sang gadis tadi. Alhasil, tiba hari H, nadapi wettunna ipakawing. Wettunna melo ipakawing, ipasyahada'ni tomatoae, liwe' rennunna, liwe' riona. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mette'ni iye tauwe tomatoae, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya nikahkan kamu dengan Sitti Bunga dengan mahar seperangkat alat salat dibayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Sitti Bunga. Tappa leppu'i matteru mate. Mate, Pak, iya tomatoae. Tappa cakkoai, stop jantung, meninggal dunia. Apa yang terjadi? Setelah orang tua ini meninggal dunia, engka anakna magaretta, mapute taunna, hafal Al-Quran, umurnya 17 tahun, alena selle ambo'na kawing. Diterima doanya, Pak. Apa hikmah daripada hikayat ini? Kadang-kadang ko to mello doang, Allah kabulkan doa kita, tapi diuji terlebih dahulu. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Surah Al-Ankabut ayat 2. Adakah manusia dibiarkan mengucapkan amanna, eh Puang mateppe'ka, amanna ya Allah, saya beriman kepadamu, wa hum la yuftanun, tapi tidak diberikan ujian oleh Allah? Tidak ada, Pak. Selama kita berani mengatakan saya beriman, Allah pasti akan mengirimkan berbagai macam ujian. Tapi yakin Anda istiqamah, pasti Allah berikan sesuai dengan harapan dan doa yang terbaik untuk kita. Jadi ko mello doaki, Pak, jangan putus asa. Ello doa moki matteru. Itu akhlak Nabi, mengajarkan istiqomah. Bu, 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 aga nae istiqomah ki. Tebarkan kasih sayang dalam ujian apapun, istiqomah. Istiqomah ki padecengi sempajatta, istiqomah ki massidekka, istiqomah ki berprasangka baik, insya Allah lisu suruga ki iyatu. Amin ya rabbal. Ini yang kedua. Yang ketiga, ya ko meloki maccueri Nabitta, Nabi itu akhlaknya lutfiyatun li ahlihi. Sangat lembut kepada keluarganya. Bu, yakko meloki maccueri Nabitta, lembutki sama keluarga. Makkotoro bapak-bapak e, ko meloki maccueri Nabitta, lembut kepada istri. Aja tapuji mannoko. Nasaba engka to makkunrai, iyapa namatinro matanna ko puri nanoko lakkainna. Tapi saya kira, okkoe aga senna desa Palambarae dega aga mappakkoro. Yakko wita-ita manengngi tappana ibu-ibu e de napoji mannoko, ko degaga lakkainna. Yakko engkai lakkainna, iyapa namatinro matanna ko pura mannenna. Tegasi ko pole bapak, engkasi wengkalinga barita janda mugandeng na wenni anu na manu, ai. Degaga, Pak, tidak ada ketenangan. Nasaba yang merusak itu, narekko engka burane, burane BRI, burane rekke'na Indonesia, siruntu makkunrai, makkunrai BNI, bene nokona Indonesia. Makkunrai siba, aga senna BRI, BNI, degaga ketenangan ko siruntu. Bu, yekko meloki macceri Nabitta, satu rahasianya harus menebarkan kelembutan. Nabitta, sangking lembutna ko benena, de nengka nateppu yasenna benena. Makkotoro benena Nabitta, pangulutta Aisyah, de nengka naobbi asenna Muhammad. De nengka nakkeda, "Oh Muhammad." Makkeda anre gurutta Imam Syafi'i, nigi-nigi makkunrai nateppu-teppu asenna lakkainna, madoraka iyatu makkunraie. Makkotoro buranewe, nigi-nigi burane nobbii asenna bainena, nateppu-teppui asenna, madoraka toi iyatu burane. Jadi, saking hebatnya akhlaknya Nabi, de nengka nateppu-teppui asenna bainena. Nabi ekko nobbi pangulutta Aisyah, "Ya Khumairah, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan pipinya," panggilan lembut kepada istrinya. Nabi memanggil pangulutta Khadijah, bene pertamana Nabitta, "Ya Ummul Mukminin." Jadi iyaro pattellarenna Nabitta ko benena Ummul Mukminin. Pattellarenna Nabitta okko benena yasengnge Aisyah, Khumairah. Tennia asenna, Pak. Yako loki contoh Nabitta, aja tobbii asenna lakkaitta, makkotoro idi burane aja tobbi asenna beneta. Berikan nama yang terbaik. Yakko mancung inge'na, aga nayobbirengngi? Ibu Mancung. Ya. Yakko sippo cedde, oh sippo. Jatuh si salai, Pak. Panggil dengan panggilan-panggilan yang mesra. Aja tateppu asenna, oh Sitti, oh Becce, oh Indo Tang. Ai. Tidak ada kebahagiaan, Pak. Akhlaknya Nabi tidak boleh menyebut-nyebut nama keluarga. Dalam hal ini antara suami dengan istri itu saling memanggil dengan panggilan yang lembut. Itu akhlaknya Nabi. Akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangking lembutnya kepada istrinya, madekke Nabitta. Nobbi benena, "Ya Humairah, meloka menu kopi." Nah, itu. Maddeppei benena Nabitta, mebbu kopi, pura mebbu nateppai gol, aga sennai kopi, ambil cangkir, kasih air panas, nallupai teppangi golla. Dibuat itu kopi, dibawa ke depannya Rasulullah. "Eh, surona Allah Ta'ala, silakan diminum kopi buatan istrimu ini." Nainungngi Nabitta, macella tappana Nabitta, magai liwe' paina, degaga gollana. Apakah macai Nabitta? Dena macai Nabitta. Makkedai Nabitta, "Ya Humairah, sini dulu. Saya mau minum kopi berdua denganmu dalam satu cangkir." Mappakko matoro kira-kira lakkaitta? Ha? Maddeppe i pangulutta Aisyah, nainungi kopinna Nabitta, macella tappana Aisyah, "Ya Rasulullah, addampengekka, wallupai teppangi golla kopitta." Aga naseng Nabitta, "Ya Humairah, tongenni mapai kopie, naekia macenning tappata, degaga urasa paina kopie." Lembutnya Nabi, Pak. Mappakko matoro lakkaitta? Jangangka degaga gollana, engka mua gollana. Makurang cenning mi. Naseng, "Huh, iyako witai tappamu, tuli bedda bawang murusu na de wisseng meddua pella." Mette i benena, makkeda, "Maga memang iwe iya mupobene na de upojiko, de ga suroko lo madduta na de nengka anu, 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 de na gaga." 3 jam manenna cia paja. Ini jemaah dirahmati Allah. Terapkan ini. Bagaimana suami lembut kepada istri, istri lembut kepada suami, itulah akhlaknya Nabi. Kenapa saya bercerita tentang keluarga? Karena keluarga yang baik akan lahir keturunan yang baik. Keturunan yang baik akan menjadi pemimpin yang baik. Bila dia menjadi rakyat, dia akan jadi rakyat yang baik. Artinya, dimulai dari keturunan-keturunan yang baik. Dimulai dari keluarga-keluarga yang baik. Makanya, yekko lesuki matu, Pak, hargai beneta, makkotoro idi makkunraie, hargai lakkaita. Pekki carana hargai lakkaita? Bu, Bu, aja lalo tapoji pesse'i HP-ta narekko engkani lakkaita maddibola. Sisebbi, aja tuli pesse'i HP-ta ko engkani lakkaita maddibola. Magai? Mega makkunrai makkokkoe, megangngi napesse'na HP-na na napesse'na lakkainna. Betul tidak? Melo'i matinro HP-na napesse. Melo'i mannasu HP-na napesse. Melo'i lo bottingnge HP-na napesse. Lettu'i bottingnge HP-na napesse. Lettu'i pengajiangnge HP-na napesse. Mengkalingai carama HP-na napesse. Kebakarangngi ko Malaysia nisseng maneng. Sileppo toi ko Juppandang nisseng maneng. Joli-joli lakkainna na de nissengngi. Saba mage tuli HP-na napesse, na de nengka napesse i lakkainna. Engka ga koe mappakkoro? Hah? Tege taunna, tege, tege. Arengngi hadiah. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita hadir Pegadaian. Insya Allah siap memberikan hadiah. Yang penting jadikan jaminan emas. Insya Allah narekki hadiah. Bu, Bu, ingatki itu. Hargai suami. Salah satu dosanya wanita, yekko tamani lakkainna kamara'e, monro mopi manontong pellenna Indosiar. Dosaki, Pak. Bu, yekko tamani lakkaitta ko kamara'e, accueni tama kamara'e. Sunnah itu. Tamani kamara'e lakkainna, monro mopi olona talapisie manontong pellenna Indosiar, lettu tette 12 wennie, tamai kamara'e, makkedai lakkainna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mette'i makkeda, "Magaki?" Makkedai lakkainna, "Mateni pakkakkasa'e nappa tama." La ilaha illallah. Madorakai makkunraie, yekko engka makkunrai tamani kamara'e lakkainna na de naccue tama. Pahami, Bu? Masya Allah. Ini ajaran Rasul. Ajaran Rasulullah. Di dalam rumah kebarat-baratan, di luar rumah kearab-araban. Itu ajaran Nabi, Pak. Jadi, kokkoki lalenna bolae, kedo baraki. Iyaro pakeatta semakin turun ke bawah. Iyaro sulara'ta, iyana manipi-nipi e tafake. Jangan lupa pake Rexona. Saba yakamma mabbaja ina liwe sebbunna. Yekko massuki pole bolae, kearab-araban. Seperti kehadiran kita pada siang menjelang sore hari ini. Nah, jadi ibu-ibu, ini kunci kebahagiaan. Bayangkan haddese'na Nabitta untuk laki-laki, burane. Adanna Nabitta, Nigi-nigi burane nafkaingngi benena, natujui nafkah lahir dan batin, maka laki-laki itu de' gaga onronna kecuali iwerengngi taman rauda min riyadil jannah, ibangungengngi tamang-tamang okko lalenna suruga. Artinya, iyaro burane ko majjamai, benena najjamangeng, ana'na najjamangeng, tama suruga iyatu. Ibadah. Makkotoro idi makkunraie, maggayaki untu lakkaitta. Tennia lakkainna bali bola. Engka to makkunrai maggaya, yekko melo sideppe lakkainna liwa ja modele'na, nagoso mabbedda lotong. Tuli maseleng mani lakkainna mite, maga je ko lettuka bola tuli bedda lotong mani mupake. Iyapa namakessing bedda'na yekko meloi massu pole bolae. Jangan, Bu. Bergaya untuk suami itu surga bagi wanita. Ko meloki tama suruga, ajana tamabela lo sappa ibadah, Pak. Turusi bawani lakkaitta. Ko makkeda lakkaitta, di atas meja, di atas meja. Di atas kursi, di atas kursi. Di bawah ranjang, boleh juga. Di mana suami meminta, di situ kita taati, dakhalal jannah, makkunrai lise suruga. Gampang. Ini dijaga saja ini. Itu sudah gerakan perubahan hijrah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba engka tongatto tu makkunrai newa-ewa lakkainna. Nabanding-bandingkan lakkainna sibawa lakkainna bali bolana. Ite gare bali bolae. Depa nagenna 5 taung purana botting mabbola batuni. Mate lakkainna. Makkeda naseng, "Maga tosi idi?" Naseng, "Iya, de nengka mupita-pitanga nyameng." Mette lakkainna makkeda, "Limani anakmu muaseng de nengka mumanyameng, cilaka." Massasa si. Aseng de nengka manyameng, limani anakmu. Jangan, Bu. Nigi-nigi makkunrai nabanding-bandingkangngi lakkainna sibawa lakkainna bali bolana, jangankan masuk surga, baunna suruga naharangeng Puang Allah Ta'ala. Baunna suruga naharangeng Puang Allah Ta'ala, Pak. Tapi laki-laki juga harus mengerti. Saba mega tongatto burane, de namengerti manontong televisi. Nitai Dewi Persik, nabanding-bandingka benena sibawa artis e. Ndak boleh, Pak. Waktu saya di Jakarta, saya tanya itu manajemen artis. Makkedaka, "Aga napake-pake ro artis e namacantik ladde?" Naseng ceddi bawa pakena iyatu, tennia cenning rara napake. Aga pale? Makkeda manajemenna iyaro artis e, pakena iyatu diongkosoki. Iyatu bawa pakena artis e, matanre biayana, matanre ongkosokna. Yekko meloki pada artis e beneta, ongkosoki, Pak. Saya tanya-tanya, BH-na bawa iyatu artis e 15 juta. Nappi BH-na. Iyapa beneta ini 10.003. Bagaimana bisa sama, Pak? Yekko meloki macantik beneta, seperti ibu-ibu yang hadir di sini, liwe' maneng cantikna. Yang penting mega ongkosona. Betul, Bu? Maloppo tu suarana ibu e ko lo yongkosoki, ajana kasi. Jadi bapak-bapak, ongkosokini beneta, insya Allah liwe' cantik itu. Nah, kemudian yang terakhir, terakhir nih, Ustaz. Iya. Saba nomoro seddi, mega toni wita ibu-ibu, dena namacawa. Mammonyo mani naseng. Artina cauni tudang. Ya. Engka tona wita ibu-ibu, siselleni tettong uttuna kiri kanan, kiri kanan. Artinya cauni tudang. Ya. Iya ko idi cau tudang, iya cau tettong. Nah, maka terakhir, Bu, saya sampaikan kepada Bapak Ibu, konsep keselamatan yang diajarkan oleh Nabi, bersihkan hati. Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah, selamatlah, masuk surgalah, aflaha man zakkaha, orang-orang yang senantiasa membersihkan hatinya, dan celaka orang-orang yang mengotori hatinya. Yeko meloki salama, paccingi atitta. Aja namasussa pappenedditta mite tauwe. Naekiya jadikan hati kita hati yang suci. De napoji maggosip, de napoji maffitnah, de napoji cerita jai tauwe. Seorang sahabat namanya Juraib. Juraib ini ahli ibadah. De nengka nassarang Nabitta massempajang. Tengah malam dia bangun tahajud. Bahkan dia menghadap kepada Rasulullah setiap persoalannya. Bahkan dia pengikut sunnah setia Rasulullah. De gaga napegau tania petunjukna Nabitta. Sininna nassuroangnge Nabitta napegau maneng. Juraib meninggal dunia. Yekko labai Nabitta ceddena kuburuna, terri Nabitta. Labesi Nabitta, terrisi Nabitta, labesi Nabitta, terrisi Nabitta. Makkutana pangulutta Umar, ajudanna Nabitta, pengawalna Nabitta, "Ya Rasulullah, yekko labeki ceddena kuburu'na Juraib, tuli terriki wita surona Allah Ta'ala. Aga paterriki?" Makkeda Nabitta, "Ya Umar, lise'na kuburu'e icallai ko Puang Allah Ta'ala." Tasseleng Umar, "Maga nengka Puang, surona Allah Ta'ala icallai, padahal mega amala'na, makessing sempajanna. De nengka nasekkai sempajang lima wettunna ko masigi'e, sininna jama-jamanna ibadah mengikut kepada Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Lise'na iya kuburu'e, de natinro matanna narekko de'na nawa-nawai jai padanna rupa tau." Siseppi, de natinro matanna ko de'na nawa-nawai jai padanna rupa tau. Jadi ko engka tau tuli janami tauwe naenggarang, yanu mappakko ampena, yanu maja sipa'na, yanu mappakko yanu, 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 maka itu orang, Pak, dijamin walau ahli ibadah, dia akan masuk ke dalam neraka. Kenapa? Karena hatinya yang kotor. Maka dari itu Rasulullah mengajarkan, "Qad aflaha man zakkaha." Puang Allah Ta'ala mapparentangi lalenna Akorangnge iyaro, Pak. Beruntung, selamat orang yang mensucikan hatinya, dan celaka orang-orang yang mengotori hatinya. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Saba cappu toni soraku. Melo si yanreng pabbura yolo, iyatu pabburana ya soraku gampang. Ko manreni tellu tello pajani. Insyaallah. Jadi mohon maaf kepada seluruh jamaah, mudah-mudahan semuanya disehatkan oleh Allah. Iya, apa yang saya sampaikan ini ada barokahnya dan kita bisa melaksanakan dalam kehidupan kita sehingga kita menjadi orang-orang yang dipilih oleh Allah mendapatkan surga di dunia dan surga di akhirat. As-sa'adatu fid dunya, kebahagiaan di dunia, wa sa'adatul fil akhirah, dan kebahagiaan di akhirat nanti, insyaallah. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.